Halo, jumpa lagi dengan Unik Channel. Kali ini saya akan memijat seseorang. Bagaimanakah prosesnya? Silakan simak video ini dan jangan lupa dukung terus untuk kemajuan channel ini. Selamat menyaksikan. Langkah pertama, pijat urut dalam posisi tengkurap. Kaki kiri dioles dengan minyak, kemudian dipijat dari pangkal kaki sampai ke pangkal paha secara berulang-ulang. Pemijatan ini secara umum bertujuan untuk melemaskan otot, memperlancar peredaran darah dan hormon, sebagai upaya pengusiran asam laktat yang terakumulasi di dalam tubuh, dan juga merupakan stimulasi saraf. Caranya ya, seperti yang Anda lihat pada video kali ini ya. Kaki kiri terus dipijat ya. Yang perlu diperhatikan bahwa minyak harus cukup, karena minyak merupakan sarana pelicin ya. Apabila kekurangan minyak, maka permukaan kulit ataupun tubuh akan menjadi lacat ya. Kemudian setelah itu kaki kiri dilipat 90 derajat dan dipijat lagi. Arahnya tetap sama dari pangkal kaki sampai ke pangkal lutut ya. Dan tak lupa untuk telapak kaki diberikan pijatan refleksi ya. Caranya pada titik-titik tertentu telapak kaki dipijat-pijat dengan jari jemari kita ya. Itu akan merefleksi saraf ya, dan bisa membenahi atau menyembuhkan kelainan-kelainan organ ya. Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini ya. Kemudian sela-sela jari dipijat-pijat dan jari kaki dipijat sambil ditarik ya. Kemudian setelah itu kaki kiri dilipat ke depan dan dipijat lagi. Kemudian setelah itu di treatment ya, kita pijat bagian pantat ya. Hal ini akan memberikan sensasi yang enak luar biasa sekaligus sebagai upaya relaksasi ya. Setelah kaki kiri dipijat, kemudian dilanjut dengan kaki kanan. Caranya sama, kaki kanan dioles dengan minyak, kemudian dipijat dari pangkal kaki sampai ke pangkal paha secara berulang-ulang. Yang perlu diperhatikan setelah dilakukan pemijatan ini biasanya terdapat efek ya, atau yang disebut dengan detoksifikasi sebagai sarana pengeluaran racun. Tanda-tandanya adalah sering buang air kecil, tidur terlalu pulas, badan justru untuk sementara akan terasa sakit semua ya, dan nanti akan hilang sendiri dalam waktu hitungan jam ya. Setelah dilakukan pijatan ini keringat cenderung berlebihan ya. Hal itu tidak apa-apa dan tidak perlu cemas serta tidak perlu diobati, karena itu merupakan proses pengeluaran racun atau detoksifikasi ya. Pemijatan ini memang harus melepas baju ya, melepas pakaian, karena tubuh dioles dengan minyak ya, seluruh tubuh dioles dengan minyak, kemudian dipijat dengan cara menggosok ya, atau lebih tepatnya dengan cara memijat urut ya. Ini yang membedakan dengan jenis pijatan yang lain ya. Jadi jenis pijatan, metode pemijatan itu memang banyak sekali ya.
Dalam hal ini saya ya menampilkan jenis pijat urut ya, mana sistem ini sebenarnya sudah dilakukan oleh orang-orang yang terdahulu atau nenek moyang kita sudah melakukan pemijatan yang sistem seperti ini ya. Kemudian selanjutnya kaki kanan dilipat 90 derajat, kemudian dipijat dari pangkal kaki sampai ke pangkal lutut ya. Caranya seperti yang Anda lihat pada video kali ini ya. Dan pada telapak kaki juga kita berikan pijatan refleksi ya. Caranya sama seperti yang dilakukan oleh kaki kiri ya. Pijat refleksi terhadap telapak kaki ya. Pijat refleksi ini adalah sistem pijat ya, saraf sebenarnya ya. Tujuannya adalah saraf untuk menstimulasi saraf-saraf yang berhubungan dengan organ tubuh, sehingga organ tubuh yang mengalami kelainan, keabnormalan itu bisa pulih kembali ya, karena terstimulasi dengan sistem pijat refleksi ini ya. Dan setelah itu kaki kanan dilipat ke depan dan dipijat lagi. Kita berikan treatment menekan-nekan sekitar wilayah pantat. Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini. Setelah kaki kiri, kaki kanan ya selesai dipijat, kemudian kedua kaki dipijat secara bersama-sama. Caranya kedua kaki dioleskan minyak, kemudian dipijat dari pangkal kaki sampai ke pangkal paha secara berulang-ulang ya. Demikian ya, nanti kaki dipastikan bisa menjadi lemas, kaku-kaku atau sakit-sakit ngilu di seputar kaki akan hilang. Peredaran darah juga akan lancar, sehingga proses transportasi zat makanan dan oksigen nanti berjalan dengan lancar. Dan setelah itu kedua kaki dilipat ke depan dan dipijat secara bersama-sama ya. Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini. Setelah pemijatan kaki selesai, dilanjut dengan pemijatan wilayah pantat ya. Caranya pantat dipijat-pijat lembut ya. Nah, sehubungan dengan itu kita perlu mengkonfirmasi dulu ya, kira-kira si pasien membutuhkan pijatan yang mana ya. Karena dalam kenyataan ada yang suka dengan pemijatan yang lembut, sedang, dan bahkan ada yang suka dengan pemijatan yang keras ya. Hal ini masing-masing orang ya mempunyai kemampuan ya, dan keinginan yang berbeda-beda. Karena itu perlu kita tanya, kira pijatan mana yang dibutuhkan sehingga ya si pasien nanti bisa sembuh dari penyakitnya dan merasakan kenyamanan dalam waktu dipijat ya. Sehingga pijatan ini juga merupakan sebuah bentuk relaksasi ya, atau mungkin itu adalah semacam wisata gitu ya, seperti wisata ya, rileks. Apabila dirasa pemijatan ini kurang kuat, si terapis bisa menggunakan siku tangan kanan. Caranya siku tangan kanan dilipat 90 derajat, kemudian ditekan-tekankan pada daerah khususnya dalam bagian pantat, dan dengan demikian akan menambahkan kekuatan atau momentum dalam pemijatan ya, sehingga benar-benar pemijatan ini bisa efektif. Nah, memang pada kenyataannya ada orang yang suka dengan pemijatan yang keras. Apabila tangan kita tidak mampu ya, kita bisa menggunakan siku tangan ya. Caranya seperti Anda lihat pada video ini ya. Dengan cara seperti ini maka khususnya daerah pantatnya, sekitar pantat nanti akan lemes, tidak kaku, rasa ngilu-ngilu, capek-capek nanti akan sembuh.
Mungkin Anda bisa mencobakan ya teknis ini atau cara ini pada pasangan Anda, agar pasangan Anda juga bisa merasakan ya pemijatan yang seperti ini, dan tanpa bantuan orang lain, apalagi yang memijat laki-laki ya. Kemudian setelah pemijatan pantat selesai, dilanjut pada pemijatan bagian pinggang sampai ke punggung ya. Caranya daerah pinggang sampai ke punggung ya, dioles dengan minyak, kemudian dipijat dari pinggang arahnya ke atas ke punggung ya, sehingga daerah situ juga akan lemes ya, peredaran darah lancar ya, saraf-saraf yang mengalami kelainan nanti bisa normal lagi. Dan yang perlu diperhatikan bahwa di daerah situ yang sampai punggung terdapat tulang belakang, di mana di dalam tulang belakang tersebut terdapat sumsum tulang belakang dan saraf, serta ya, juga merupakan produksi sel-sel darah merah. Oleh karena itu perlu ya dilakukan juga pemijatan refleksi pada tulang belakang. Caranya ya seperti yang Anda lihat pada video ini, di mana kita harus menekan-nekan di seputar tulang belakang dari arah pinggang sampai ke punggung. Terus kita lakukan secara berulang-ulang sehingga daerah pinggang sampai ke punggung khususnya nanti akan lemes ya, akan lemes. Dan manfaat selanjutnya di samping yang sudah saya sebutkan tadi ya, minyak yang digunakan ini bisa merupakan sarana pembersihan kulit dan penambahan nutrisi bagi kulit, sangat bermanfaat bagi kulit. Dan yang saya gunakan ini adalah minyak zaitun ya, terserah mereknya apa, yang penting ini adalah bahan dasarnya adalah zaitun. Apabila di pemijatan ini dirasa kurang keras, kita bisa menggunakan siku tangan kanan kita. Caranya, siku tangan kanan dilipat 90 derajat, kemudian ditekan-tekankan atau digosok-gosokkan ya ke daerah sasaran ya. Dan setelah itu tangan kiri dilipat, dan jangan lupa kita berikan pijatan pada sendi tulang belikat ya. Ini akan memberikan sensasi yang enak luar biasa ya. Dan selanjutnya tangan kanan juga dilipat, kemudian kita pijat dengan cara yang sama ya. Jangan lupa daerah punggung juga diberikan penekanan khusus ya, mana banyak problem ya daerah punggung, biasanya kemeng-kemeng, sering kesemutan dan sebagainya. Itu bisa sembuh dengan cara seperti ini ya. Seperti inilah ya sistem terapi pijat urut, yang mana intinya harus melepas pakaian dan dipijat ya, karena sistemnya berbeda dengan pijat yang lain ya, harus digosok. Setelah itu ya kedua tangan baik ke kiri ke kanan kita lipat secara bergantian untuk tujuan relaksasi juga ya. Dan setelah itu si terapis menempatkan diri di atas kepala si pasien, kemudian dipijat daerah punggungnya sampai ke pinggang. Kita ulang-ulang. Sebenarnya kalau kita perhatikan itu ada titik-titik tertentu yang harus dipijat, cuma secara umum ya kita lakukan seperti ini sudah aman.
memang sudah menyasar dan sudah ada manfaatnya ya. Setelah itu dilanjut pemijatan bagian leher ya, di leher belakang atau tengkuk ya, itu kita pijat-pijat sampai ke kepala juga kita pijat-pijat, rambut ditarik serta telinga, kedua telinga ditarik-tarik secara bersamaan ya. Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini. Beberapa penyakit khususnya migrain, vertigo ini bisa sembuh dengan cara pijatan yang seperti ini ya. Dari pengalaman saya sudah banyak pasien yang sembuh vertigo dan migrain dengan cara yang seperti ini. Mana ini merupakan pijatan gabungan ya, antara pemijatan fisik juga pemijatan refleksi ya, khususnya refleksi saraf di bagian kepala ini ya. Terus kita pijat secara berulang-ulang, secara sesama ya, agar tidak ada daerah-daerah yang terlewatkan. Kemudian setelah itu dilanjut pemijatan bagian tangan ya. Caranya tangan kanan dioles dengan minyak, kemudian dipijat dari pangkal tangan sampai ke pangkal lengan secara berulang-ulang. Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini ya. Dengan demikian nanti peredaran darah yang ada di seluruh tangan ya, itu nanti akan lancar ya, sehingga nutrisi, oksigen serta pembuangannya ya, pembuangan kotoran nanti juga akan lancar ya. Di samping itu ya, biasanya terdapat akumulasi asam laktat di sekitar situ ya, di bawah sekitar ketiak itu ya, itu nanti akan terakumulasi. Yang terakumulasi akan terurai dan larut melalui saluran pembuangan dibuang ya ke saluran pembuangan. Itu biasa berupa keringat atau mungkin kencing tadi ya. Cara pembuangan kotoran yang terdapat dalam tubuh. Di samping itu juga bisa mencret ya, merupakan intoxikasi dan tidak perlu dirisaukan, tidak perlu diobati. Selang beberapa jam kemudian maka akan berhenti sendiri, dan nanti kalau sudah berhenti tubuh Anda akan sehat, bugar ya, dan semangat lagi ya untuk melaksanakan tugas kembali. Karena apa? Di samping itu semua ya, hormon endorfin akan terstimulir dan produksi ya, dimana hormon ini adalah sebagai pemicu ya, atau penyebab rasa riang ya, seger ya. Dan setelah itu dilipat ya, tangan kanan dilipat ke belakang. Dilanjut pemijatan tangan sebelah kiri ya. Caranya sama. Tangan kiri dioles dengan minyak, kemudian dipijat dari pangkal tangan sampai ke pangkal lengan ya, secara berulang-ulang. Masih dalam posisi tengkurap ya. Caranya sama, tujuannya sama ya. Telapak tangan kita berikan pijatan refleksi yang bisa langsung bersentuhan dengan organ tubuh kita. Mana organ tubuh kita yang mengalami kelainan nanti bisa dipulihkan dengan cara seperti ini ya. Jadi tidak harus dengan obat, khususnya obat-obatan kimia yang apabila terakumulasi itu bisa merugikan kesehatan kita. Antara lain memicu pertumbuhan kanker dan sebagainya ya. Oleh karena itu barulah sedikit demi sedikit kita hindari obat-obatan kimia ya, sehingga kita terbebas dari hal-hal negatif tersebut.
Kemudian setelah itu dilanjut langkah kedua ya, pijat urut dalam posisi terlentang. Caranya, kaki kanan dioles dengan minyak, kemudian dipijat dari pangkal kaki sampai ke pangkal paha secara berulang-ulang ya. Cara pemijatannya seperti yang Anda lihat pada video ini. Jadi digosok dari bawah sampai ke pangkal paha secara berulang-ulang. Kemudian setelah itu ya, kaki kanan diangkat dan dilakukan pijatan lagi. Tujuan utama dari angkat kaki ini adalah yang pertama untuk mengolahragakan dan yang kedua untuk mengefektifkan pemijatan ya, agar pijatan pada kaki khususnya tidak ada yang terlewatkan. Dan setelah itu kita tarik ke depan ya, kaki kanan ditarik ke depan seperti ini, semacam diolahragakan biar yang kaku-kaku jadi lemes ya otot-ototnya serta persediaannya. Kemudian setelah itu kita lipat seperti ini dan dipijat lagi ya. Setelah kaki kanan selesai, dilanjut pada kaki kiri. Caranya sama ya, kaki kiri dioles dengan minyak, kemudian dipijat dari pangkal kaki sampai ke pangkal paha secara berulang-ulang ya. Yang perlu diperhatikan pula bahwa di daerah lutut ya, itu harus kita stimulasi, karena biasanya di daerah lutut, di daerah betis dan sebagainya itu ya, di mana dalam persendian itu biasanya terdapat cairan pelumas sendi atau yang disebut dengan cairan sinovial. Hal itu apabila berkurang nanti bisa mengakibatkan rasa sakit ya, ataupun peradangan sendi. Karena itu perlu kita stimulasi dengan pijatan sendi seperti itu ya. Kemudian setelah itu kaki kiri diangkat dan dipijat lagi dan ditarik ke depan, diolahragakan ya. Kemudian dilipat, dipijat lagi dan akhirnya dikembalikan pada posisi semula. Setelah kaki kanan, kaki kiri selesai dipijat, kemudian kedua kaki secara bersama-sama dipijat ya. Caranya ya, kaki dioles dengan minyak, kemudian dipijat kedua kaki secara berulang-ulang ya, dari pangkal kaki sampai ke pangkal paha secara berulang-ulang. Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini ya. Ini untuk memastikan bahwa kedua kaki nanti sudah lemas ya, sudah dipijat semua, asam laktat juga akan terusir dari dalam tubuh. Peredaran darah dalam kaki khususnya akan menjadi lancar ya. Serta jangan lupa, ini minyaknya merupakan sarana pembersihan kulit. Kemudian kedua kaki ditarik ke depan dan diolahragakan ya, sehingga terstimulasi ya, antara pinggang sampai bahkan punggung ya, dan sekitar kaki tentu saja ya, persediaan kaki akan menjadi lemas. Dan kita tekan seperti ini dan kita kembalikan pada posisi semula, yaitu lurus dalam posisi terlentang ya. Setelah pemijatan kaki selesai, dilanjut ke pemijatan bagian perut. Caranya ya, perut dioles dengan minyak, kemudian dipijat ya, arahnya memutar atau gerakan spin. Caranya seperti yang Anda lihat pada video ini ya. Yang perlu diperhatikan, kita harus bijaksana dalam pemijatan perut. Tidak perlu terlalu ekstrim dalam memijat perut apabila tidak dibutuhkan ya. Karena di dalam organ perut itu banyak organ-organ yang sangat vital dan bahkan bisa sangat sensitif terhadap pemijatan. Oleh karena itu harus secara bijaksana dalam memijat perut. Pemijatan perut ini juga bertujuan sebagai sarana diet ya, dimana ya apabila dipijat semacam ini, apabila terdapat timbunan lemak di atas permukaan perut ya,
apakah permukaan aparat itu nanti akan terurai dan larut lemak tersebut dan dibuang dalam saluran pembuangan ya. Setelah itu dilanjut kepada pemijatan sekitar wilayah dada. Caranya masih dalam posisi terlentang ya. Kedua tangan direntangkan, kemudian dipijat dari pangkal lengan sampai ke pangkal tangan secara berulang-ulang ya. Setelah terlebih dahulu dioles dengan minyak ya. Minyak di sini sangat penting karena menjaga agar tidak terjadi memar ya. Pada pangkal lengan diberikan pijatan ya. Hal ini besar sekali manfaatnya, antara lain ya, misalkan Anda batuk-batuk akibat kelelahan ya, nanti juga akan sembuh dengan cara yang seperti ini. Ini karena apa? Ada otot-otot yang berhubungan dengan organ-organ tubuh ya, dengan otot-otot organ tubuh ya. Dan setelah itu dilanjut pada pemijatan kepala ya. Bagian caranya, kepala dipijat-pijat ya. Rambut ditarik-tarik ya. Setelah kemudian dimiringkan ke kiri dan ke kanan, dipijat, lakukan pijatan samping. Nah, ini untuk lebih memastikan bahwa pemijatan ini tidak ada yang terlewatkan, dan ini sangat membantu dalam pemulihan sakit migrain dan vertigo. Kemudian kedua telinga ditarik-tarik seperti ini. Dan jangan lupa kita lakukan pemijatan bagian punggung masih dalam posisi telentang tersebut. Ini akan memberikan sensasi yang enak luar biasa ya. Silakan dicobakan pada pasangan Anda, nanti akan mendapatkan manfaatnya ya. Kemudian setelah itu ya, dilanjut pada pemijatan tangan ya. Kalau tadi dalam posisi tengkurap, sekarang posisi telentang ya. Caranya, pangkal tangan sampai ke pangkal lengan itu kita oles dengan minyak, kemudian dipijat dari pangkal tangan sampai ke pangkal lengan ya, sampai bahu atau entong-entong atau tulang belikat itu ya. Caranya seperti yang Anda lihat pada video. Nah, pada saat ini pula pada telapak tangan juga kita berikan pijatan refleksi pada titik-titik tertentu ya. Pada telapak tangan dipijat-pijat, maka ini akan berpengaruh pada saraf ujung saraf bagian tangan dan bisa menstimulasi organ-organ tubuh yang mengalami abnormal ya. Caranya, telapak tangan dipijat-pijat ya, sela-sela jari tangan dipijat-pijat, kemudian jari-jari dipijat-pijat sambil ditarik-tarik secara lembut. Kemudian setelah itu dilipat ke depan ya, dan kita pijat pada pangkal lengan itu. Ini akan memberikan sensasi yang luar biasa sekaligus bisa refreshing ya. Dan dilanjut pada tangan kanan ya. Caranya sama ya, tangan kanan dioles dengan minyak dari pangkal tangan sampai ke pangkal lengan secara, kemudian dipijat secara berulang-ulang ya. Mungkin Anda juga ingin mendapatkan sempurnanya konten ini ya. Silakan ditulis pada kolom komentar. Yang terpenting komentar Anda harus sesuai dengan pedoman komunitas YouTube. Apabila komentar Anda tidak sesuai dengan komunitas YouTube, maka tentu saja komen Anda akan dihapus oleh YouTube sendiri ya. Nanti kalau ada komen ataupun pendapat dan sebagainya secara berkala akan saya jawab dan akan saya tanggapi. Mungkin langsung saya tanggapi, mungkin juga kita berikan konten yang baru sambil menanggapi semua komentar Anda ya. Itulah cara saya
Maaf karena ya kesibukan ya, kita tidak bisa memeriksa satu persatu komentar yang begitu banyak ya. Dan setelah itu kita lakukan terapi kesetimbangan dengan cara mengangkat tubuh pasien 3 kali atau sampai 6 kali caranya yang dari pada ini ya. Dan setelah itu dilanjut pemijatan sampingnya, caranya masih dalam posisi telentang tadi. Pasien dimiringkan ke kiri, dipijat ya, dari atas sampai ke bawah dipijat ya. Kemudian ada kaki ya, kaki juga dipijat-pijat. Dan dilipat ke depan dan kita berikan treatment seperti ini. Dilanjut pada kaki kiri ya, caranya sama ya, kaki kiri juga dipijat-pijat ya. Dan dilipat kedua kaki bahkan, dan diberikan treatment lagi seperti ini ya. Lanjut pada miring yang sebelah kanan ya, masih dalam posisi telentang tadi, dipijat bagian pangkal di tulang belakang dipijat ya, bagian pinggang sampai ke kaki juga ya, sama seperti tadi ya, sudah dilipat dan diberikan treatment. Dan setelah itu kedua kaki ya, kedua kaki dipijat juga dan dilipat juga. Caranya seperti yang Anda lihat pada ini ya. Dan setelah itu kita lanjut pada langkah yang ketiga ya. Pijat urut dalam posisi duduk. Caranya ya, si pasien dipersilakan duduk bersila, kemudian dipijat dari pangkal, dari pinggang ya, itu udah sampai ke punggung, bahkan sampai kepala dipijat-pijat ya. Kemudian kita berikan treatment dengan penumpukan lutut kita dengan menarik tubuh seperti ini ya ke belakang. Dia akan berbunyi kretek ya. Dan kita lipat ke kiri dan ke kanan ya. Nah, seperti ini. Saya kira cukup sekian proses pijatan ini, dan terima kasih telah menonton, dan jangan lupa dukung terus untuk kemajuan channel ini. Sampai jumpa.